Хэбэд номхон Хэжэнгын зулгы һайхан загаһата һууринда үе үе зониие, орон зайе холбоһон, нэгэдүүлһэн, буряадайнгаа үндэһэн наадануудые һэргээхэ, саашань дамжуулха, мандуулха зорилготой «Нэгэдэл» гэһэн фестиваль үргэн дэлисэтэйгээр үнгэрбэ. Эрхим хүндэтэ айлшад ба тамиршад, түрэл тоонтынгоо энгэр дээрэ таанадаараа золгоһон баяраа мэдүүлнэбди. Амар мэндэ! Шэлэһээ буһан эхитэй, шэнэһэн хоншуун абшаһатай, шэнхинээтэ ирагуу дуутай Чисаана горхон алдартайш. Аажамхан загаһатамнай аалиханаар һэбшээлээд, арюухан мэндые эльгээжэл байнал даа. Буянтай хэшэгтэй, бурханһаа заяатай, баяртай сагтайхан ябахыетнай таанадтаа хүсэнэбди. «Нэгэдэл» гэһэн фестиваль холо ойроһоо тамиршадые, харагшадые суглуулба. Буряад арадай наадан, тамирай зүйлнүүдээр мүрысөөнүүд эмхидхэгдэжэ, эгээл хүсэтэй шүлые элирүүлжэ байһанаа энэ фестиваль гэршэлбэ. Хамта дээрээ тиимэшье олон хүн бэшэшье һаа, ехэл холо гингүйгөөр манай нютаг Загаһата һууридаар ерэһэн байна. Хүгшэн залуугүй суглараа гэжэ хэлэхэдэ болохо. Тиигээд лэ һайнаар, ну, наададаг хүн наадаха һайнаар. Тиигээд лэ шүүгэл даа, һэниин шүүнэб, манда хамаа. Шагай нааданда эгээл залуухан хэдытэй үхибүүн ерээб, эгээл наһатайтнай хэдытэй гээшэб? Так, эгээл залуухан үхибүүмнай Могсохон нютагһаа ерээд байна, басаган, хэдытэй, 8-тай басаган ерээд байна. Тиигээд ехэшүүл сооһоо харахадамни, эгээл наһатаймнай Агынчид ерээд байна. Эрэшүүлшье, эхэнэрнүүдшье. Тиихэдээ эгээ, но, холошье егээгүй ха юм даа, ерээ, наадахаяа ерээ. Тиигээд ехэ хүхюутэй, эндэ мантай адли наадаха гэжэ байна даа. Заншалта шагай наадан болон һээр шаалган нааданууд һайндэрэй гол мүрысөөнүүд боложо, олоной анхарал татаа. Һээр шаахадаа хүсэ шадал, талаан хэрэгтэй. Эндэ бэеын тэнхээ тамир, доторой амгалан байдалшье шухала. Һээр шааха ерээб, энэ «Нэгэдэл» гэжэ Загаһата нютаг хүршэнүүд энэ хойно талаһаа Үльдэргын нютагта холо байдаг, холо бэшэ байдаг бшуу, тиигээд. Яһала бэрхэ хүбүүд, манай нютагай буряад хүбүүд, эгээл шанга хүбүүд лэ яһала хуу суглараад лэ байна. Тиигээд лэ һээрээ шаажа байна гээшэб. Һээр шаажа байна гэхэдэ, бүхы буряад лэ хүнтэй хуу хамта хуу һайн лэ һайхан, хэлээ мартангүй, буряад заншалаа мартангүй ябаял даа гэхэ бэшэ юм гэхэб даа. Шагай наада наадагшад шуран солбон, түргэн ухаатай, жэжэ зүйлнүүдтэ анхаралаа хандуулха шадабаритай байха ёһотой. Эдэ наадануудта үхибүүн балшар наһанһаа тэсэбэритэй, дүрим журамаа хүндэлжэ, илалта гээшэ зорилго бэшэ, харин ажалай, журамай үрэ дүн гэжэ ойлгожо һурана. Үхибүүдэй дунда яһала һайн ябажа байнаб. Тиигээд. Үхибүүд олон гү эндэмнай? Но, яһала бии байна. Жааханһаа хойшо наадажа, юун, место юумэ абажа, мүнөө фестивальда, эгээ ехэ фестивальнай боложо байна Хэжэнгын аймагта, Загаһата нютагдамнай. Иимэ мүрысөөндэ һээр шаалган, шагай наадан боложо байна. Тиигээд би һээр шаанам, шагай нааданаб. За, тайзан дээр Потеев Шойжонима, Загаһата нютаг. Альгаа ташая, түрүүшын. Ай, гоё даа, альгаа ташая. Иимэ арадай наадануудай һалбаринуудые һэргээн бодхоохо, дэмжэхэ хэрэг тамирай, соёлой уг баялиг сахин хамгаалха талаар гүрэнэй ажалай ехэ хуби болоно. Тиин энэ фестиваль тусхай грант хүртэжэ, тэрэнэй ашаар бэелүүлэгдээ. Мүнөөдэр хадаа Загаһата нютагтамнай «Нэгэдэл объединение» гэһэн үндэһэн наадандай фестиваль боложо байна. Хоёр үдэрэй туршада һээр шаалга, шагай наада хоёрой мүрысөөн үнгэрхэ. Тиигээд манай мүрысөөндэ мүнөөдэр Эрхүү можоһоо, Агын Буряадай тойрогһоо, манай бүхы Буряад Уласай аймагуудһаа хабаадагшад сугларанхай байна. Эндэмнай хэды айлшад ерэхээр хараалагдаад байнаб? Айлшад, бүхы хабаадагшад 300 болохо гэжэ һананаб. Манай мүрысөөн хадаа грантын хүсөөр үнгэрнэ. Росмолодёжь гранты гэһэн тиимэ проектээр мүнгэнэй туһаламжа байна. Тиихэдээрээ манай Загаһатан нютагаархид, бүхы манай Хэжэнгын аймагһаа баһа хуу мүнгэн туһалбари болонхой. Эрхүү можоһоо, Үбэр Байгалай хизаарһаа, Яхад болон Монгол оронһоо хабаадагшад оролсожо, фестиваль «Можо ба улас хоорондын» гээд нэрэ зэргэтэй болобо. Энэ наадан хадаа бүхы энэ манай буряад аймагуудта хуу ябаг гэжэ хэлэхэ байнаб. Энэ манай үндэһэн тамирай зүйлнүүд үшөө ехээр хүгжэг гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд мүнөө иигээд хаража байхада, манай энэ буряад зон энэ өөрынгөө үндэһэн соёл, тамир гэнэбди, тэрэнээ ходол иигээд дэмжэжэ, үшөө саашаа дэлгэржэ байхадань бидэн ехэ баяртай байнабди. Тиигээд, но, эндэ ерэһэн хүнүүд хуу шүүгдээгүйхэн үгы, хуу ерэжэ, энэ гоё наада харахада, баһал шүүһэн тухай байна ха юм даа. Энэ гоё һайхан нютаг, Загваастай нютаг ямар һайхан гээшэб, ямар гоё нютаг гээшэб, хүн зонииньшни ехэ һайхан, ехэ бэрхэнүүд. Тиигээд лэ энэ Загваастай һууринай зондо ехэл һайниие хүсэнэб. Тиигээд лэ саашадаа иигээд лэ иимэ гоё наадануудые хэжэ байг лэ даа. Фестивалиин гол зорилго хадаа буряад-монгол арадуудайнгаа урданай заншал гуримуудые хосороонгүй үлээхэ, арад зондоо дамжуулан ойлгуулха, мэдүүлхэ, мал һүрэгөө үдхэхэ ажалдаа онсо анхарал хандуулха гэһэн хэрэг. Бидэ мүнөө Хэжэнгын аймагай администрациин зүгһөө энэ мүнөө үдэрэй найр боложо байхада бидэ залуу зондоо ехэ баяртай байнабди. Тиигээд манай Загаһатан нютагай Потеев Лубсан гэжэ хүбүүн грант бэшэжэ, энэ Росмолодёжиин ехэ мүнгэндэ хүртөөд, энэ бүхы программа реализовалжа, бүхы аха дүүнэрээрээ, бүхы нютагаараа хамтаржа, иимэ ехэ мероприятие хэжэ байхада бидэ ехэ баяртай байнабди. Энэ хэмжээ ябуулгамнай саашаа үшөө үргэн болохо ёһотой даа, тиимэ гү? Тиигээд мүнөө хаража байнабди, тии. Мүнөө тии жаахан үхибүүд хүртэрөө һайшаажа эхилээ гүб даа. Тиигээд манай Хэжэнгын аймаг соо, Загаһатан нютагта олон хүбүүд шаадаг. Тиигээд лэ би найданабди, нэхэмдэл бүхы энэ Хэжэнгымнай село соо нэхэмдэл лэ саашаа хүгжэг лэ даа гэжэ хүсэхэ байнабди. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр илагшад үнэтэ шангуудта, дурасхаалта кубогуудта хүртэбэ. Хабаадагшад булта урмашуулагдаа. Фестиваль соёлой онсо шэнжын талмай боложо, үндэһэн хубсаһа үмдэхэ эрилтэ табигдаа бэлэй. Дэгэл, малгай, гутал гээшэ миин хубсаһан бэшэ, үндэһэтэн газар дэлхэй, элинсэ хулинсагуудайнгаа холбоо болоно гээд эмхидхэгшэд тэмдэглээ. Тус фестиваль дэмыдэ «Нэгэдэл» гэжэ нэрлэгдээгүй. Хэдэн зуугаад зон нэгэ талмай дээрэ сугларжа, нэгэдэжэ, элинсэг хулинсагуудайнгаа үндэһэн наадануудай гүнзэгы удха шанар мэдэрбэ. Тиигэжэ хэмжээ ябуулгын гол зорилго дүүрэн бэелүүлэгдээ гэхэдэ алдуу болохогүй.